Snăn mơ̆ snăn lŏm kơ jih jang ayŏng amai adơi, mĭt khua mduôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn tơ anai kâo hmâo tơlơi čang rơlê biă kơ tơlơi hơdip anak mơnuih drơi ti lăn dap ngư, laih anŭn ti Thái Lan, wơ̆t kơ ta čar Mi mơsĕ mơ̆n. Anŭn drơi ƀuh ênuk anai mơsĕ drơi ƀuh Nepal. Si ngă tơlơi Nepal. Kơyua dah tơlơi Nepal anŭn jing khua mua ñu jing Yuan pia anŭn độc tài. Tui hluê mơsĕ si cộng sản. Snăn yơh, ƀuôn sang anak đam êra ñu, ƀuôn sang ñu jing ƀu tŭ ư ôh, jing ur driâo yơh. Anai hĭn si ngă. Ñu pia Nepal anŭn tlưh yơh. Snăn mơ̆ tơlơi sa tơlơi hriăm kơ anak Đêga lăn dap ngư drơi. Drơi tui wĕ đeh đam êra phung Nepal. Laih anŭn drơi dlăng mơ̆ hlăm hdruôm hră Aê Diê blŭ, tui si ñu drơi ƀuh hlăm ñu čih hlăm thành Yêrikô ñu laĭ. Đe pia anŭn mơnư̆ Yêrikô. Mơnư̆ Yêrikô anŭn kơpal snăk. Ƀiădah si ngă. Yôsuê, Kaleb. Laih ñu si ñu ngă, sa hrơi sa blư̆ ñu dar, sa hrơi sa blư̆ ñu dar. Hlăm anŭn kơjuh hrơi ñu dar anŭn, ñu hô sa blư̆ anŭn, ñu pia mơnư̆ thành Yêrikô anŭn tlưh yơh. Snăn mơ̆ drơi yua pơphao kơtuang. Drơi yua hlăm ñu pia anŭn dŏ anai dih anŭn ƀu dưi ôh, kơnơ̆ng drơi yua hlăm luật quốc tế đôč ayŏng amai adơi. Laih anŭn quyền con người. Anŭn ti Việt Nam anai anŭn drơi ƀuh anŭn Yuan laĭ anŭn thứ nhất là không có tự do tôn giáo, không có tự do nhân quyền, không có tự do đi lại, không có tự do lập hội, không có tự do báo chí, không có tự do ngôn luận anai dih, vân vân và vân vân. Snăn drơi hrăm tui phung đeh đam êra phung Nepal. Ñu asăn sai mlai kơ tơlơi čang êngiê, hlăm anŭn ñu ăt mơsĕ si ñu ênoh ñu. Sĕ Yuan pia anŭn giá phải trả anŭn si ngă ăt hmâo mơ̆n ñu djai, hmâo mơ̆n ñu hơdip. Tơdah ƀuôn sang drơi čang hmâo tơlơi êngiê khul hơjăn. Tơlơi êngiê khul hơjăn anŭn ƀu djơ̆ Mi dih ôh, phung dŏ ƀơi Mi dih ôh, phung dŏ ƀơi Thái Lan dih ôh, dưi ngă bruă anŭn. Wơ̆t kơ quốc tế mơsĕ mơ̆n kơ dưi ngă mơ̆n. Ƀiădah ih pô, ih pô ur krao, ih pô tui duah, ih pô ñu pia anŭn čang kơ tơlơi tăp mđơr. Ih pô yơh. Anŭn lu ayŏng adơi mĕt wa ih ƀuh si ngă tơlơi anai. Tơnap anai si ñu jing. Ñu nanao anŭn hă, mơdah ñu gleh glan, mơdah anŭn ñu hmâo tơlơi êngiê. Ƀiădah jih jang bruă anŭn kâo laĭ. Tui si Mathiơ kơdrêč 34 êlan 36, Markôs kơdrêč 13 êlan 32 ñu laĭ. Hrơi mông drơi ƀu thâo. Mă thâo, wơ̆t kơ Philip, bruă ƀing kơna kơdrêč 1 êlan 7 snăn. Snăn hrơi mông drơi ƀu thâo ôh, ƀiădah drơi dlăng. Hlăm hdruôm hră êlâo hĭn ñu laĭ duah, tui duah ƀuôn ala mtao Aê Diê lŏ. Si tơlơi tơ ƀuôn ala mtao Aê Diê. Drơi tui duah hlăm tơlơi tăp mđơr, tui duah lŏn ala, tơlơi tui duah ñu pia anŭn kơ tơlơi êngiê. Ƀu djơ̆ ôh drơi tui duah ngăn kông prăk mah. Hlăm hdruôm hră Kôrintô ñu čih kơ ƀuh. Kơdrêč 8 êlan, kơdrêč 4 êlan 18. Ñu ƀu dlăng ôh mơnơ̆ng ñu ƀuh tơnap, ñu dlăng mơnơ̆ng ƀu ƀuh dih. Mơnơ̆ng ƀuh anŭn jing ai mang, mơ̆ rơluč, mơnơ̆ng ƀu ƀuh ôh anŭn dŏ hlŏng lar. Hlăm Yuan ñu laĭ, chúng ta không chú tâm đến những điều thấy được, ñu laĭ, mà chúng ta chú tâm những điều không thấy được. Bởi vì những điều thấy được chỉ là tạm thời, ñu laĭ. Còn những điều không thấy được đó là vĩnh cửu. Snăn drơi dlăng anai lĕ, kơphê drơi, kơsu drơi, pơ̆k sang drơi, tiu drơi, drơi laĭ anŭn yơh tương lai, anŭn yơh prăk mah, anŭn yơh ngăn yôm drơi. Ƀiădah ih pŏk hlăm hdruôm hră Khua Pô Pơtô kơdrêč 6 êlan 2. Sa čô anŭn Aê Diê brơi ñu tơlơi mdrŏng sah tơl mơ̆ kơƀah sa mta mơnơ̆ng ôh ñu yua ôh. Ƀiădah Aê Diê ƀu brơi ôh ñu yua, brơi pô mkăn jing tơlơi anŭn jing tơlơi ai mang, Yuan laĭ đó là hư không là bốn một, ñu laĭ một tai họa đau thương. Si ngă, tơlơi truh, tơlơi anai drơi ka thâo, mơsĕ si bruă mơni kơ kiăng. Snăn rơnŭk anai ayŏng amai adơi drơi dŏ ti ala Việt Nam dih, dŏ ti Thái Lan anai, ti Mi dih. Tập trung về kinh tế yơh. Tui si Mathiơ kơdrêč 6 êlan 25. Rŭng răng mă yơh. Anŭn dŏ drơi ƀơ̆ng, anŭn dŏ drơi huă, anŭn dŏ ia drơi mơnăm. Mơsĕ si prăk pơ̆k prăk sang dŏ ti čar Mi, yôm hĭn prăk đŏng, pơ̆k đŏng sang, ti Thái Lan mơsĕ mơ̆n. Ƀiădah ti Việt Nam dih anŭn, rŭng răng čăm plei deh dâo, čăm mdrŏng sah, kơtlưn hĭn. Tơlơi anŭn mơ̆ soh ôh, ayŏng amai adơi. Yua. Ƀiădah anŭn sa hrơi kơjuh. Ñu mơ̆ dŭm hrơi. Ñu mơ̆ kơjuh hrơi. Wơ̆t kơ hrơi kơjuh. Sa mlan ñu đa anŭn 29 hrơi, 30 hrơi, mă 31 hrơi, sa thŭn dŭm 365 ngày. 365 hrơi. Ƀiă hlăm anŭn sa hrơi kăm anŭn, ih pioh kơ tơlơi mrô mrang. Dua hrơi hĕ. Klâo hrơi, pă hrơi, rơma hrơi, năm hrơi, tơjuh hrơi, tức là pă hrơi anŭn. Ih mă bruă tŭ mơ̆, sĭt kơ čơlăč. Brơi ayŏng adơi ƀôn sang drơi pioh. Mơ̆ng anŭn djuai ñu tương giao djuai lĕ. Tơlơi kơ čuă sưn mưn dlăng. Hlơi pô đĭ Facebook, hlơi pô đĭ YouTube, mơ̆ ta hlơi pô thâo ngă kênh TikTok, drơi mơ̆ đĭ ai dăng drơi. Tui si hlăm Kôrintô ñu laĭ tơ̆n, tơ̆ pơtlâo hlăm 13 ñu laĭ. Tlâo mơta tŭ. Tơlơi đaŏ, tơlơi čang rơmang, tơlơi khăp. Prŏng biă mă tơlơi khăp. Snăn brơi khăp kơ dăng drơi. Tui si hlăm Kôrintô mơ̆, ñu čih. Kơtrĕč 6. Êlan 37 anai ñu. Ñu laĭ tơ̆n ơ lĕ ơ yơh, ơ ơ lĕ ơ ơ yơh. Tơm laĭ ơ lĕ ơ ơ, ơ lĕ ơ ơ. Snăn ƀu djơ̆ ôh. Snăn ƀôn sang drơi anŭn kơ ƀuh anŭn anai hĭn drơi tập trung về kinh tế yơh anŭn. Tập trung kinh tế mơ̆ mơ̆ sô ayŏng amai adơi, djơ̆ yơh. Duah prăk, duah biang, sai pơ̆k, sai sang. Ƀiădah truh drơi mơduôn laih anŭn sĭt ngă. Ană kơčô drơi ñu djă mơ̆ hĕ. Đuôm mơ̆ hĕ, ngăn kông anŭn hĕ. Sang pơ̆k anŭn hĕ. Djă đôč. Không, djuai lĕ không đến 30%. Kơ yua ngă, hơđeh mrâo anai sĭt ngă, ñu ană lu, ñu ñơ ngăn dŏ drơi. Tơdah ñu thâo djă ña pia klai đe mê dôi. Tơdah ñu thâo răng, ñu thâo djă ña pia klai, kông ngăn kơmha ñu, pioh kơ ñu, ñu mơ̆ đĭ kơjăp. Tơdah ñu thâo djă ña pia klai ôh, ñu đe ăn ñao chơi bời. Laih ñu sĭ lŏ hma ih, ñu sĭ pơ̆k sang ih, sĭ ih mô ƀao ih, ruĕ kuĕ ih djai laih, ngăn kông ih dĭ dlông anai rai đôč, jing ih hŏ hang ih jing ai mang đôč. Kleng. Jăk hĭn ih asan sai mlei msĕ si phung mơ̆ng thŭn 2001 nao krư̆ ti ñu pia anŭn Thanh Hóa. Nao krư̆ ti, tơ anai nao krư̆ tơ dih. Đa 7 thŭn, đa 8 thŭn, đa djai. Soh hra dui srơi dai anŭn, klai ñu pia anŭn kơđi kơ lŏn čar anŭn, Đêga drơi truh anŭn, mơ̆ng anŭn arăng srăng luč nua. Dŏ anŭn ñu mơ̆ luč ôh ayŏng amai adơi. Tơdah ih đầu tư kinh tế, ih đầu tư hạ tầng ñu pia anŭn. Công trình anai, công trình adih. Srăng đai luč. Ƀiădah đầu tư kơ klai anŭn, msĕ si mă bruă kơ Đêga drơi anŭn. Laih anŭn bi mguôp hăng đe djuai ana drơi. Sa ai hrăm bĭt. Drơi mơ̆ đai luč ôh. Ih dlăng yơh, klai hrăm kơ Đêga ala dăp ngư drơi. Msĕ si phung Nepal, phung ană kơdăm ira mơ̆ng Nepal. Msĕ ñu ngă. Ñu mơ̆ tŭ ư ôh chế độ. Khua phung tơ ñu. Khua phung tơ ñu mơyơng, mơyơr, ñu pia mơyơng, mdah, hưn mdah, klai mdrŏng sah, tơjuă ngă sat ƀôn sang, snăn ñu sa ai hrăm bĭt, anai hĭn sĭt ngă, tơnap anai srăng ñu mơ̆ klai nge, tơnap đưr ƀôn sang, mơ̆ klai mdrŏng sah, mơ̆ klai đĭ kyar. Pô ƀôn sang Đêga drơi. Mơ̆ng phŭn drơi ƀuh Aê Diê rih lŏn ala anŭn. Mơ̆ng kơčơm ană Đêga drơi dŏ ti Dak Lak, ti ñu pia anŭn Tây Nguyên anŭn. Ih mă tơña anŭn, drơi mơ̆ mơ̆ ư ih ya pa prŏng ôh, yua ư ih ya pa prŏng đa pia anŭn, ka thâo či bruă ngă hma đôč. Lĕ truh ih nuk, ñu pia anŭn, đeh mrâo anŭn, sĕ si nuk mĭt wa drơi anŭn, đĭ kơ klai mdrŏng sah yơh. Ƀiădah truh kơ nuk anai drơi anŭn, mơ̆ pô mdrŏng sah, mơ̆ pô ka mơ̆ mdrŏng sah. Hlăm čĭ lŏn jik bruă kơ mơ̆, ala ngă hma kơ mơ̆. Lĕ phung đeh, ană kơčô hrơi drơi sĭt ñu jing. Wơ̆t tơ anŏ ñu pia anŭn lăm, djai lăm, mơ̆ anŏ lăm lăm mơ̆. Anai hĭn msĕ si ih dlăng wĕ, kơ tỉnh Đắk Nông. 500 hecta. Ñu quy hoạch làm sân golf, làm khu du lịch. Tỉnh Đắk Đoa, msĕ mơ̆. Kâo đăng đĭ laih. Ñu mjing, kơ ñu pô đôč phung kơnuk kơna cộng sản. Lĕ thậm chí ƀôn sang ñu, mơ̆ mơ̆ pô đĭ trŭn, mơ̆ mơ̆ pô đŏt glông. Snăn yơh, ñu nao ngă mdrŏng ti lŏn Đêga drơi. Snăn brơi ih dlăng klai hrăm kơ phung Nepal anŭn. Brơi ih tui. Tơdah ih mơ̆ đấu tranh ôh, tơdah ih mơ̆ tui ôh, tơdah ih mơ̆ săn sai mlei ôh, ih kơnă, ih kơnơ̆ng ñu pia anŭn tập trung về kinh tế. Tập trung về anŭn lŏn đăp kơ phê kơ sui đôč. Truh hrơi ih mơduôn ih ha sai kơ ruih mơ̆t ta ha sai kơ dih. Hăn tâo ih mơ̆ dưi pô djă ña ba klai ôh, mơ̆ dưi djă ôh, srăng ñu bi rai. Mơ̆ng anŭn anai kơnăp hĭn jai lŏ. Snăn yơh, ih lăng anŭn ih čuăn mă. Snăn kâo laĭ tơjuh hrơi, năm hrơi đôč. Năm hrơi. Năm hrơi anŭn, dua hrơi. Ih pô pioh kơ tơlơi ñu pia anŭn wah lač. Ih pioh kơ tơlơi ñu pia anŭn drơi bi mguôp. Laih anŭn pă hrơi anŭn ih mă bruă. Mơdah anŭn rơma hrơi ih mă bruă. Sa hrơi ih pioh kơ tơlơi bi mguôp. Tui si ñu čih lăm Mathiơ kơdrêč 6 êlan 34 si ñu laĭ. Ñu laĭ snei ñu laĭ. Bruă hrơi anai pioh hrơi anai, bruă mơgi pioh hrơi mơgi. Tơlơi gleh glan hrơi anŭn pioh hrơi anŭn yơh. Djơ̆ ôh, thậm chí đa hrơi kơjuh, drơi mă bruă mơ̆n. Tơl tơlơi prăk. Tơlơi anai mơ̆ soh ôh ayŏng amai adơi. Ƀơi anai đĭ kơ mdrŏng laih. Truh ih mơdŭn khua mơ̆t mơta ka sai. Ngăn kông ih ngă anŭn hlơi, hlơi pô yua. Hăng tâo ih yua, anăk čô ih yua. Tơdah mơ̆ mâo anăk čô ih lu. Ƀu mâo lŏn ôh. Hmua ôh, ñu bi mă, ñu bi mơkoh, ñu bi mdjai tơdang ñu lŏ. Đe krư̆ kơđăl tơ ñu lŏ. Lu laih tơlơi Yuan snăn. Đe tơnap anai đe srăng mâo tơlơi anŭn. Laih anŭn hăng tâo ih ƀu thâo djă ña pơ tơlơi ih bi rai hĕ. Jing ñu pia biết bao nhiêu công cán ih đổ vào sông vào biển hết. Ih ƀuh mơ̆. Čăk hĭn ih mă bruă kơ dêh čar yơh hĭn. Čăk hĭn ih mâo tơlơi ñu pia anŭn yôm thưr ƀôn sang drơi, Dega djuai dŏ ta ƀar lŏn ala anai čang mâo sa ai hrăm hơbĭt. Tui si ñu pia phung Nepal anŭn yơh. Snăn mơ̆ng jih.